สวัสดีเนี่ยดอกนี้สวัสดีมากันชาแนลแอปโซลให้เนี่ยดอกนี้เพิ่งขนมวิดโอนี่คือจะ iPhone 7 Plus หัวขมายได้มีเวอร์ชันดับปีจอยบุ้นโอเคชมนะจอดล็อกสกรีนเนี่ยนี่เวอร์ชันมาเวียนุ่มนึงทุกการอัปเดตตัวว่าสันดับใบนี่คือว่าสันดับบุญดับปีจัดบุญยังนุ่มนึงทุกการอัปเดตวิ่งตัวกันว่าสันดับใบจัดโซนได้ปราบปรามจมูกนึงสี่จุดทุ่มยังนุ่มนึงทุกการฝากวิ่งจิตบุญยังตัวดับชอบจมูกนึงสาย USB ผิด Lightning ตัวผิดดาวรุ่ยยังช่วยการบาดจมูกยัง 3-2 นักน้องคอมพิวเตอร์ฉันยังช่วยการบาด 3-2 นักน้องคอมพิวเตอร์ตัวผิดสกอร์นี่รู้ใจยมโจจากน้อง Flying Jailbreak ตัวม้อยมเราอยู่เวอร์ชันนี้ให้เทคปีนี้พร้อมมาไป auto activate device after connect ให้มือที่ตัว skip the set up visa when activate ยังไม่เป็นแต่ via ยืน set up จบยืนจังยืนทำบุกโปรแกรมนี่ก็ต้องล้างเวอร์ชันนั้นจบรู้อยู่ว่าเวียนหนึ่งทุกการ activate โดย automatic โดยจังมายืนจอยปลาใดปลาดักซิง inserting ต้องไปactivate đại đại ấy hay nam mối cứ ở bạch trăng dương sạch áp cho mùi nên khi ở dương cục phịch cho mùi nên sạch áp visa nắng chẳng vì auto đòi từ home screen tạm đòn chẳng như cái cà flash chẳng ý xí ní cứ rùi rô dương kri rùi rô dương kri cà flash về đường ok nhưng mình cứ cà flash hai thì chết từ sập ấy nâng về reboot tờ cam đi khẩu remote về để ngon sư dịch thu bàn đọc thế rồi nhắn cứ extract firmware là từ trong sư dịch thu thì cũng là thuốc cao bằng lìa chúng mình là firmware là file miền extension thì cứ chỉ IPFW là bị cạp bảo viết từ IPFW nó hay bị bánh cứ IP nó cứ iPhone FW cứ software đẹp lia bàn phàm kia rồi và mùi kia rồi ấy ok và hai chị mà nhấn lực xo khoảng thì mình làm bằng thằng mạnh ấy chứ lọc là chứ sọc như là thôi nhưng chú extract view nhưng mà chưa thằng mạnh ấy vừa lớn ấy đâu chỉ dù chưa muốn hai chị mùi nhầm sử dụng tool version tì chạch xam của mùi tạm bắt tới sử dụng tool trai ưu miên thì ta khmai ra xa ta kê ao nhầm translate chìa xa khmai tại nhầm ổn miên phê nhầm translate ban phẹ kê ta đó thả lâu nhầm toàn miên phê thử nó phê tại nhầm translate hai nhầm nâng ở nhà ta ai kháng sử dụng tool kê nâng đã chìa miên chìa phía xa khmai thành công mà ai vì chìa chân không đồng hồ dưới ปราบไปประเทศเยอรมันสปอร์ตหรือจีนคอนโทรลในอาซอคมาในเลอสีทุกยังไงทรานสเลตในเปลมุนการทรานสเลตเอาไปบ้านอะไรนี่คือกระปงจะรีบูจะทำรีคาวรีโมดคือในระยะเปลคือในตรมดับเหตุร้อยเวียนรีบูจะทำรีคาวรีโมดแต่ต้องว่าจริงไอทุนมันซาแต่ยมเมียนการเงียชราจังยมบาล translate เอาไอ้ยมก็บาลส่งตัวคางซีทุกเลยสั่งแต่ version มุนคือแกเอายม translate ได้จะไหนไปยูได้ไอ้แต่ยมอ่านมินเฟสไปยมเค
ខកខានតែការបកប្រែជំនាញភាសាខ្មែរនៅក្នុងស្រីវិទូលហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំពិតជាស្ដាយហ្នឹងតែតាមពេលខ្ញុំវាខ្លីអញ្ចឹងវាមិនមែន translate ងាយទេណាមិនឃើញកម្មវិធីប៉ុណ្ណឹង translate តែមួយពាក្យរាប់ម៉ឺនពាក្យជាប្រមាណ12,000ពាក្យអូ translate បកប្រែជាភាសាខ្មែរហ្នឹងហើយយើងមិនមែន translateនឹងកម្មវិធី translate យកយើងត្រូវការប្រើប្រាស់វាក៏ដូចជាអាហារវិរុទ្ធគួរ translate ខ្លះក៏អត់ត្រូវពាក្យខ្លះអត់ត្រូវហើយយើងត្រូវចំណាយពេលច្រើនខ្ញុំធ្វើប្រហែលជាបើធ្វើហ្មងប្រហែលជាកន្លះខែអាចធ្វើហើយโอเคឥឡូវបាន 22% ជាមួយនឹង Right Team Qua System ពេលញ៉ាំមើលថាតា iOS 13នឹងមានអ្វីខ្លាំងជាង iOS 12ចូលចាំទស្សនាដល់អ្នកនេះខ្ញុំខកតន់ដឹងច្បាស់ដែរថាវាតែអីខ្លះហើយមិនដឹងថាវាដើរល្អដល់ប៉ុណ្ណាព្រោះជា version beta សម្រាប់ test សម្រាប់ development developer ណាឲ្យ test ដើម្បីដឹងពីកំហុសឆ្គងរបស់ firmware មួយណាទៅមកគេនឹង fix អញ្ចឹងយើងយកមកប្រើប្រហែលជាវាអាចវាមានហើយបញ្ហាច្រឡំហោមិនសិនជាអត់មានគេអាចនឹងចេញឲ្យ update ជាផ្លូវការតែម្ដងជាមួយនឹង device ចាប់ពី iPhone 7 ឡើងទៅហើយគឺ iPhone 6 Plus គឺហត់ហើយដាច់អាណាតទេគឺត្រឹម 12.4 ហ្នឹងទេអត់អាចឡើងទៅ13បាននេះវាអាច 12.5 ក៏អាចថាបានខ្ញុំមិនទាន់ច្បាស់តែប្រហែលជាវាមិនអាចដល់ទេខ្ញុំនៅដឹងថាអត់អាចឡើងទៅដល់13បានទេអូនគឺបាន32%ខ្ញុំទៅកាហ្វេវិញអាចចំណាយពេលប្រហែលជា10นาทีជាងតាមដែលតាមទៅហើយខ្លួនវាប្រហែលហើយវាចេញទៅមេនុយបើសិនជានៅ config ឬក៏ activate ទេវាអាចចំណាយពេលទៅ20នាទីโอเคปากําลังมวยซั่นทําปะទៅខ្ញុំមាន sponsor ពី Sri YouTube តែវាមិនដឹងអត់អាចចេញបានទេតែដោយសារតាម sponsor គឺនៅខាងប្រទេសចិនវាបញ្ហាជាមួយនឹងខ្មែរនេះទេគឺវាជួយជាមួយ
hàng hàng về được PC nhà chia vợ sân là dùng test cho mùi nhân phần này may cho mùi nhân cảm tìm sự thù nâng chúng ta về mình tra những cái là từ nước nhóm phim mình một bộ phim YouTube đây người ta nhóm đọ phim mà dễ về trong thảo ấy từ được xa tạo dùng mình về tra những cái dùng đọ phim chui phần không thì tẹt mơ hoặc là chân tay và sau mình về tra chúng mình càng tạo ra thì mình cần sơ hơn sơ ra được tiếp thì nói như là ok, I'm going to turn on the computer which is USB device when I say it. There are chất chop, right? No computer, free tool to buy pipes up here. You need to do sub for some new here. But then I paid a 32 chop to no long device or iPhone to wear. It could be a ton chop, eh? It's at a window down and all the name. I could not see you took it with one chop. Dân dân thưa ca rong trăm activate là bây giờ sạp tranh vĩnh suy dịch thu nâng thưa ca activate device upstar gần đây nhất là về gần đây vĩnh nhất tái là skip set up tiết hay nơi khu nông tư sắp khi bị trở ca nằm lang dù mùi nâng system writing file system lưu hạ thảo restore file tầng ông và lia cho bạn lên để bị trở nâng sản phẩm thay nhóm từ tổ bàn sponsor này sọc khá máy và tay được thì cam chia bao giờ một ngày là phải nhóm thuộc được với channel này hay chẳng tại chỉ là còn thêm mục thì có subscriber và họ chưa support được cả từ sân hàng đầu video này like comment này chẳng đó nhưng thực chất một cái video tỏ tiệt của nhà nhóm miền bàn từ tổ bàn phao bây giờ AP YouTube ấy vì mình nghĩ bán là sao rằng subscribe là tích ví dụ comment tích hạ sao mình mẹ tốt sản ác hàng và chạy chia chăng chăng nhé chăng việc của bạn người mình đang thao về pro đó đấy là về để cục đẹp khăn thành sponsor chưa gì chúng thấy ok nó không là computer cứ bị chạy nhá thì thú chắc là mình nên phải cả tập lại thì mới được cả thì được thằng khám tập nó cũng là tập nó tụ sạc đại giờ với sai chân nó bằng lý chân lấy free fire này nhá messenger keyboard rồi show ok là em đang làm cái này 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 nha là từ sắp cho anh em ok đó xá khế này là đi ập 300 dương phần phê chế tế và là dương cho tôi mới đang phê chế tế về lạp đồ chỉ mùi nè nhưng mà tăng từ lời home screen khi vì mình lại cả nạ play chuyên môn tỉnh tôi từ lời mình nuôi cái đôi chơi icon là càng mới thị và sản diện là nó thì mình ai ở đọc pi này đó thì anh mơ hay tiếp tiếp kia bán từ khó khăn đi trong cái này nếu kêu mình nhiều mình nói ép nhiều thay muối ta là nhầm cho làm bán
hai nhà đam cái này, nick cái icon là bao find my iPhone, vừa đặt find my hay icon play hay miền ai cầm thì shortcut rồi chỉ tip với nhau một toàn mơ tế hay iTunes Store với trên group star group khai nữa chỉ mua đang máy số cứ cầm thì xem là qua cổ váy qua tầm hôm vậy đó qua chỉ cà rê nữa hay vòi mềm một xứng từ thọ tầm lê nhây thọ mà tế tầm lại nhanh dân tầm mơ nơi mình nuôi kháng kram cái hạt thay sen center app center hát miền ai play thế cứ bật bật lên bật bật cần lưu nữa chúng mình cái ô nó cứ bật bàn thế